Loko sesitawuthandaza, sisithandaza kanye kanye. Sengikhulume kakhulu, but kude lenye indlela lengingati-expressa ngayo ngaphandle kokuthi ngivule umlomo. Haleluya, haleluya, haleluya! Sitawuvula incwadi egameni likaJesu ya-Psalms 84 verse 10, maningana nje, egameni likaJesu, bese kuba ngu-Ezekiel 22 verse 30, egameni likaJesu. Haleluya, haleluya! Ezekiel 22 verse 30, bese kuba ngu-Psalms 84 verse 10. Haleluya! Bese kuba ngu-Matthew 26 verse 40. Cela wabhale bese uyawavula, i-praise team isahlabelela, egameni likaJesu. Ngiyacela, praise team, untimisele la kuhlabeleni. Haleluya, haleluya, haleluya! Umi nami emthokozisi, umi nami, umi nami emthokozisi, Jesu umi nami, umi nami Haleluya! Sitawucala nga-Ezekiel 22 verse 30, bese uya ku-Psalms 84, makedlamini, verse 10, bese ugcina nga-Matthew 26 verse 40. Haleluya! Cela kwaphindza futhi egameni likaJesu. Ezekiel 22 verse 30, bese kuba ngu Psalms 84 verse 10, bese kuba Matthew 26 verse 40. Haleluya, haleluya! Ezekiel chapter 22 verse number 30. Sihloko sithi Tono tebaholi bema-Israyeli. Ngafuna umuntu emkhathini wabo labe ngakhalibonza eme embi kwami esikhaleni, eme lelive kuze ngingade ukulibhubhisa, kodwa angitholanga namuntu. Babedlamini, sibongelele. Babe, siyakubonga namuhla emini egameni likaJesu Kristu. Livi lakho, Nkosi, liphilile, livi lakho linamandla. Namhla, Babe, emini sidiletha phambi kwakho, Nkulunkulu ongcwele, sowukhulumile, Babe, ngoba udzinga umuntu lotawuma esikhaleni nakuleti nsuku. Bakwethu lotsandzekako, livi lakho leli, Nkosi, lendlula inkemba lekhalipha nhlangothi tonke. Babe, sesiyathandaza, alingene etimpilweni tethu, sendlule, Babe, sile mgcotshwa wakho, Nkosi, asaqhubeka abalindi lakho. Siyabonga, Nkulunkulu ongcwele, ukuthi konke lokungemandla esitha kuyadela noma ngangiluphi uhlobo, egameni likaJesu Kristu. Phakama, Nkulunkulu ongcwele, namuhla egameni likaJesu, kubuse wena elihle nelinemandla igama likaJesu Kristu. Simukela bukhona bakho, Moya weqiniso, Moya wamandla. Chubeka wente mathanza etimpilweni tethu ngelihle nelinemandla igama likaJesu Kristu, Nkosi. Amen. Psalms chapter 84 verse number 10. Ngobe lilanga linye etibuyeni tendlu yakho, lincomo liyakuyikhulu lingcono kunaleliyinkhulungwane lachithelwe ngaphandle. Ngingamane ngibe ngumlindzi wemnyango wendlu yaNkulunkulu kunekuthi ngingahlala ngibushe emakhaya alababi. Haleluya, haleluya, haleluya! Uyakhuluma uNkulunkulu namhla emini egameni likaJesu. Haleluya! Uthi ngafuna umuntu emkhathisini wabo labengakha libonza emembi kwami esikhaleni. Haleluya! Emelele. Ngahlolisisa kodwa angitholanga namunye. Ngalamanye amagama egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu ufuna umuntu lotawuma esikhaleni egameni likaJesu akhe lubonza egameni likaJesu abe ngumlinzi egameni likaJesu lotawumelela lesive lotawumelela lamabandla lotawumelela abantwana lotawumelela ama-families egameni likaJesu ngimi nawe laba le nkulunkulu afuna kusi-asayina uthi asibe balinzi egameni likaJesu. Uthi ngiyabafuna labantu labatawuma esikhaleni njengoba egameni likaJesu Timothy njena la ngaphandle udzinga umuntu uNkulunkulu lotawuma esikhaleni njengoba mina nawe namhla sifikile sitowuma esikhaleni sitowungena emthandazweni sitowuba balinzi umlinzi ke akalali umlinzi ke egameni likaJesu ungcwele uphila impilo yebungcwele egameni likaJesu umlinzi egameni likaJesu uhlala semthandazweni umlinzi usale uhlala nxusa sonke isikhathi egameni likaJesu anxusele imindeni anxusele sive uthi uNkulunkulu ngifuna umuntu namhle mina lotawakha libonsa amelele nasive amelele lemindeni ngimi nawe njengoba sitile emthandazweni sitowumelela nabantwa bethu sitowumelela emabandla onke sitowumelela nesive sakha lubonsa egameni likaJesu kuthiwa-ke umlinzi egameni likaJesu ubuka lokungenako abuke nalokuphumako ngalamanye amagama uyakhontrola akalali haleluya uthi uNkulunkulu nasingabane sibe baninzi egameni likaJesu kuba ngumninzi kuyikholini levele ekhaya egameni likaJesu umlinzi ke egameni likaJesu uhlala semthandazweni. Haleluya, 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 haleluya. Uthini Matthew 26 verse 40? Uyakhuluma Davide uthi ngingamane ngibe ngumlinzi ethempelini lakho egameni likaJesu. Ngalamanye amagama siyabadzinga nebaninzi emathempelini labatawumelela libandla ngelibandla egameni likaJesu, bangavumi kuthi egameni likaJesu kube khona lokungenako lokulethwa sitha egameni likaJesu, bema la sikhaleni bavimbe konke lokungimimoya lokulethwa sitha egameni likaJesu ngemandla lebawathola kuKristu. Haleluya! Ngoba ngeke kube ngumlinzi ute amandla lowathola kuKristu. Ngeke ube ngumlinzi ungakavumelani naNkulunkulu. Umlinzi uba ne-encounter naNkulunkulu. Egameni likaJesu i-relationship yakhe naNkulunkulu egameni likaJesu iba nelungile naleqonzile. Utawukhona kuma esikhaleni. Utawukhona egameni likaJesu kwenta libonza egameni likaJesu angavumi ngisho kunye kungene endlini yaNkulunkulu. Vimbe njengemthandazo, vimbe egameni likaJesu ngekuzila, avimbe nangekunxusela egameni likaJesu. Lohlele emthandazweni angumlinzi egameni likaJesu imimoya ikhona ngisho kusonzela ngoba lo muntu ugcwele ngenkatimlo yaNkulunkulu, ugcwele nangelivi, ugcwele nangemthandazo. Nako-ke umlinzi egameni likaJesu, umlinzi lo tawubuka konke kungonakale emabandleni egameni likaJesu. Siyabadzinga abalinzi labatawuba esikhaleni bamelele emabandla kutsi konke lokwenteka ebandleni kwenteke ngendlela lengiyo. Siyabadzinga abalinzi labatawuba esikhaleni labatawubuka konke egameni likaJesu. Haleluya! Siyabadzinga abalinzi, siyabadzinga abalinzi labatawuhlala emthandazweni egameni likaJesu, bavuthe emoyeni. Siyakunxusa Nkosi yethu, hathuma. Siyacela. Egameni likaJesu. Lotawakha libonzi. Vele uyalwakha yini? Hallelujah. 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 Matthew 26 verse 40. Egameni likaJesu qhubaqhubeke nje. Hallelujah. Hallelujah. Phela wena you are in charge. Ungumlisi lobuka lokungenako nalokuphumako egameni likaJesu. Hallelujah. Yiba ngumlisi. Umlinzi wemlomo wakho. Ungaphumi ngisho linye livi lelibolile emlonyeni wakho. Yiba ngumlisi lokungiyena yena. Hallelujah. Uthi selu pholile uthando. Kuze kuyawuphuma kuphila etibilini takhe kugobhote emanti kuphila kuphile ibandla kuphile ikhaya kuphile abazalwane egameni likaJesu. Nango-ke umnini nokunguyena yena egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Praise God. Matthew chapter 26 verse number 40. Sihloko sithi Jesu uthandaza eGetsemane. Wabuyela kubafundi bakhe, wabakhanza balele, wathi kuPetro, Beningeke yini nilindze kanye nami li-awa libe linye nje? Haleluya. Uyakhuluma Jesu la egameni likaJesu. Uthi beningeke yini nilindze nami li-awa leliyi-one sesihlulwa li-awa lekulindza egameni likaJesu uze Jesu uyandikhulumela uthi sengihlulwa nali-awa nilindze la emthandazweni egameni likaJesu uthi uNkulunkulu ufuna umuntu namhla emini lotaba ngumlindzi egameni likaJesu. Hallelujah. Nalona wakhalibonza emesikhaleni. Hallelujah. Hallelujah. Beningeke ibazalwane nilinze kanye naJesu. Nime esikhaleni. Nimelele mabandla, nimelele lesive, nimelele lama families. Emthandazweni. Li-hour nje libe linye. Hallelujah. Hallelujah. Uyasibita uNkulunkulu usibitele ekutheni egameni likaJesu asibe balinzi bangempela labethembekile egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Uyaqhubeka lo mbhali nakaqhubeka uthi umoya wena njani? Uyavuma kodwa inyama iyaphikisa ngoba sithi azama ngayo yonke indlela egameni likaJesu sekuphambana naNkulunkulu. Uzungetuba ngumlinzi lokungiyena yena, uzungetuba ngumlinzi lothandazako egameni likaJesu, uzama ngayo yonke indlela. Nabo abafundi baJesu bebahamba naJesu bahluleka kulinza. Kwenteka kube nawe uyakhonta manje uyehluleka kulinza. Kwenteka kube ukwenta konke kwelibandla manje wehluleka kulinza. Ongeke yini ulinze li-awa libe linye na? Sowuhlulwa nale awa. Egameni likaJesu. Haleluya. Uma esikhaleni umelele lelive, umelele lemindeni, umelele konke kwakho, umelele konke lokufisako egameni likaJesu. Ungavumi isitha singene empilweni yakho, sitowudistracta livi laNkulunkulu. Yiba ngumlinzi lowethembekile longavumeli sitha egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Yiba ngumlinzi lowethembekile. Haleluya. Kuthiwa umlinzi egameni likaJesu uyakhontrola lapha emnyango. Haleluya. Ubuka lokungenako nalokuphumako. Nawe controla ingqondo yakho. Egameni likaJesu ubuke lokungenako nalokuphumako. Egameni likaJesu u-uproothe lokungesiko. Ulalele lokungiko. Egameni likaJesu. Hallelujah. uNkulunkulu ufuna umlindi. Lotawuhlala a-alert egameni likaJesu. Kuthiwa umlinzi ingodo ibona iseta. Haleluya. Kuthi umlinzi uhlala etulu esiqongweni kuWest Tower abuke konke asesive Isaiah 21 verse 6 kuthi uthini yena egameni likaJesu umlinzi kumele njani? Hallelujah. Ngikhumbula iGetsemane. Ngiyayikhumbula mina. Ah, hallelujah. Ayikhumbula. Ngikhumbula. Ngikhumbula. Azibhalele ngaphandle avule umnyango uma uNkulunkulu sekasho apha empilweni yakhe egameni likaJesu sebenzi wemlinzi egameni likaJesu. Haleluya, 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 haleluya. Isaiah 21 verse 6 to 8. Isaiah 21 verse number 6. Isihloko sithi umbono ngekuwa kweBhabhiloni. Naku ke lokushiwo nguSimakadze kimi uthi hamba ubeke umlinzi umtshele akubikele ngako konke lakubonayo. Haleluya. Haleluya. Uthi uNkulunkulu uthi ngumlinzi. Uthi akubekwe umlinzi. Umlinzi lo tabese uyabika ngako konke lakubonako. Ngalamanye amagama umlinzi uba nevision egameni likaJesu. Haleluya. Umlinzi uyayibona ingoti uma ida egameni likaJesu verse 7. Nakabona tincola tempi letiboshelwe letinemahhashi laboshelwe nebagibeli betimbongolo bagibele nome bagibeli bemakamela basetulu akahlale acaphele ngesineke lesikhulu. Haleluya. Umlinzi uhlala acaphele. Noma abona impi uhlala acaphele. Bese uyahlala emthandazweni. Emazulu bese ayangenelela. Bese uyahlala kuworship. Alingise Jehoshaphat lo wahlala kuworship egameni likaJesu ngoba abengumlinzi egameni likaJesu alinze emthandazweni egameni likaJesu kuthiwa leyo mpi yanqotshwa egameni likaJesu ngoba yabonakala iseta kwasekuhlalwa emthandazweni kwasekuhlalwa endumisweni ngoba umlinzi uhlala endumisweni umlinzi uhlala emthandazweni bese yonke impi lekayibonile iyanqotshwa haleluya uthi uNkulunkulu udinga abalinzi namhle mina egameni likaJesu Haleluya. Haleluya. Labatawuhlala baqaphele egameni likaJesu. Labangeke bavume kungene konke endlini yaNkulunkulu, kungene konke engqondweni yemuntu, kungene konke emakhaya lapho sikhona khona. Umlinzi lotawuhlala aqaphele, ngalamanye amagama uhlala a-alert egameni likaJesu, abuke konke lokwentekako egameni likaJesu. Umlinzi akayekeleli egameni likaJesu, ubika konke kuJesu. Haleluya. Kuthiwa la umtshele akubikele ngako konke lakubonako. Kuningi lesikubonako sibadala, kuningi lesikubonako sisilibandla, kuningi lesikubonako singimindeni. Uthi uNkulunkulu asibikele konke lelesikubonako kwenteka empilweni yangamunye nangamunye, asibikele yena. Sesibalinzi bangempela. Haleluya. Ikhumbula ethemba. Kuthiwa lo mlinzi wenta njani? Verse 8. Lo mlinzi wamemeta wathi, Lilanga ngelilanga Nkosi yami, ngima etulu embhoshongweni. Umlinzi umetulu embhoshongweni egameni likaJesu. Embhoshongweni lonemandla. Lakatawukhona ukubuka kahle tonke tintfo egameni likaJesu. Ngiyathandaza namhla emini. Libandla laNkulunkulu aselike lime embhoshongweni. Libe baninzi. Lwakhe lubonza lwe-protection ngemthandazo egameni likaJesu. Lithi konke lelikubonako egameni likaJesu bese lifika kuJesu. Haleluya. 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 Ukhona uNkulunkulu. Haleluya. Umlinzi umetulu embhoshongweni. Bese uyabuka konke lokwentekayo. Bese uyambikela lomdzala wetisuku. Bese egameni likaJesu wehlisa timpendulo ngoba uNkulunkulu akakushiyi unjalo. Sowumbikele uyangenelela. Sowumbikele egameni likaJesu uyaphendula. Haleluya. Bathi lomunye umhlabelelo uyalalela aphendule yonke imikhuleko. Uthi namunye umkhuleko lo ushiwulenga uyiphendula yonke ngesikhathi lesifanele. Vuma kuba ngumlindi. Haleluya. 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 Mane tulo embhoshongweni. Bhoshongo wemlinzi. Egameni likaJesu. NokuKristu igama lakhe. Uthi labeme kuye angeke batenyetenyiswe. Bayawufana nentsaba yaseSiyoni egameni likaJesu. Uthi labeme kuye egameni likaJesu bayawuma bathi sitha egameni likaJesu. Titha tabo tiwe ngalapha nangalapha ngoba bemembhoshongweni babona ingodi seta. Haleluya. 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 Busuku ngebusuku ngihlala ngisemsebentini wami. Busuku ngebusuku. Uthi uhlala semsebentini wakhe. Nayi le calling. uNkulunkulu usibitela ukuthi sibe baninzi. Busuku ngebusuku. Noma ngabe kubusuku empilweni yakho, noma ngabe kuyadabukiseka empilweni yakho, hlala ejuthini yakho yekuba ngumlindi. Sukumakhwesha no matter the circumstances. Sukumakhwesha no matter the matter. Nakulo mzalwane uyasifakazela Isaiah la. Egameni likaJesu. Uthi busuku ngabusuku ngihlele emsebenzini wami lenga-asayinwa ngemazulu wona kuthi angibe ngumlindi. Haleluya. Wena ubalekele nani? Umsebenzi wakho wokunxusa unxusa leli bandla. Unxusa nasewufike enkonzweni. Unxuse egameni likaJesu nakunenkinga. Usuyibalekele responsibility yakho lowayinikwa ngemazulu uthi yiba ngumlindi uma esikhaleni umelele mabanga. Haleluya. Ngikhumbula ikhethemane ngihluphekela mina. Usakhumbula iGetsemane liyahluphekela wena egameni likaJesu iyakuncomela konke iyakuncomela netono ngoba kuthethelelwa kwakho egameni likaJesu udluleka kwenemajiti zakho. Haleluya. Iba ngumlinzi. Ngikhumbula mina. Ngikhumbula. likaJesu. Haleluya, haleluya. Ikhumbula hayi Sebusuku sithe sisuka hlele kutosusa ivision empilweni yakho. Qhubeka ube ngumlisi, qhubeka ube ngumlisi, noma kusebusuku, noma kunetinkinga, ungasuka emsebenzini wakho. Hlupheka, ngiyakhumbula, ngiyakhumbula mina. Uthi abaninzi nabamunye balale. Wayibuta kumphostoli Paul. Nawuvula ngathi ngale ncwadini yemisebenzi yebapostoli. Ivule make Dlamini chapter 27 qale kuverse 21. Ake uzivulele egameni likaJesu. Umlindzi ubona tintfo tiseta bese uyatihlela bese uba nema-visions ngoba lo Nkulunkulu ukhona uyaphila. Yini lesingayesabi nasibalindzi labetsembekile nokuthi noma kufika busuku avuke i-assignment yakhe egameni likaJesu angabaleki. Hayi ngiyayikhumbula mina. Hayi ngiyayikhumbula. Ngiyayikhumbula mina, ngiyayikhumbula mina. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Asasibuke na umlinzi. Qale verse 21. Yogcina 26. Hallelujah. Imisebenzi yabapostoli chapter 27 verse number 21. Emva kwamalanga singakafaki lutho ethunjini. Pawulu wasukuma wema emkhathini wabo wathi, Madvodza, kube nakulalela nangede lesuka eKrete, ngabe asikangeni kule nhlupheko lengaka. Hallelujah. Namanje ngiyanicela, manini isibindzi, kute namunye lotakufa, kodvwa umkhumbi wona utawufa uphele nya. Hallelujah. Nangu umpostoli Paul egameni likaJesu. Ukhulumana naba bazalwane. Ungumlinzi egameni likaJesu. Umlinzi uyayibona ingoti iseda. Uyakhuluma la egameni likaJesu. Uthi lo mkhumbi lesitawuhamba ngawo utawuphihlika wona uphele uthi nyawo egameni likaJesu. Kepha thina ngeke sife egameni likaJesu. Kwentiwa yini yePawula ubone tintfo letinjena thina singati Yilokhu uhlele embhoshongweni, ume embhoshongweni lophakeme egameni likaJesu. Ngilakabona khona ema-visions egameni likaJesu. Wayibona ingodi seda, yiba ngumlinzi emzalwane lotawubona tingodi seda egameni likaJesu, bese uyalinza emthandazweni. Haleluya. Haleluya. Wathi umkhumbi wona utawuphihlika egameni likaJesu. Haleluya. Uphele. Haleluya. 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 Kodwa kute namunye lotakufa. Nanamhla emini ngiyadeclare noma umkhumbi ungaphihlika usahambe endleleni but you shall not die. Utawuphila wena. Ngifuna isibindi. Kutawuphila konke egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Ngobe kulobusuku balamuhla ingilosi yaNkulunkulu lengiwakhe nalengimkhontako ime eceleni kwami. Hallelujah. Nawungumlisi ubhekene nesimo egameni likaJesu. Ibese iyavela ivision. Tingelosi tiyavela. Timeceleni kwakho. Ngeke uze uyekelelwe. Emazulu ayathumela tingelosi bese tiyakutungeleta ngephini nangemuva bese uyabiyeleka egameni likaJesu. Kuthiwa lengelosi yema eceleni kwaPawulu egameni likaJesu. Ngalamanye amagama umlinzi akabi yedvwana uhamba kanye nemazulu amsingathe etindzaweni tonke noma utawugibela umkhumbi lotawuphihlika endleleni kodwa utawuphila konke. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngikhumbula iGetsemane. Hallelujah. Gcina make Dlamini. 24. Ime eceleni kwami yathi, ungesabi Pawula, ufanele uma embi kwaKhesari, uNkulunkulu ukunike bonke laba lohamba nabo. Ngakho-ke madvodza manini isibindzi, ngobe ngiyamethemba uNkulunkulu ukuthi kutawuba njengaloku angitshelile. Kodwa kufanele sihlale Silahlelwe esichingini lesithile. Uyawukhahleleka. Oh yes. Ulahlelwe esichingini lesithile. Egameni likaJesu. Angeke usaba ku one position. Angeke impilo yakho ibe stagnant. Uma umninzi lokukuyena yena ukhahleleka ngesheya. Njengabo Pawula kwathi umkhombise ufile kodwa bakhahleleka ngesheya baphila bonke egameni likaJesu. Ngalamanye amagama uthi uNkulunkulu utawuwelela to your destiny egameni likaJesu. Noma umkhumbi ubonakala uphihlikile, noma impilo ibonakala iphihlikile, kodwa wena uyokhahleleka ngesheya kanye nemndeni wakho egameni likaJesu, ngoba amazulu akusingathile egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Simile ngetinyawo egameni likaJesu. Haleluya. Sitawungena emthandazweni, sithandazele imindeni, sithandazele bantwana kuthi Nkosi sitathile, sime esikhaleni, sijame security egameni likaJesu sikhontrole emnyango kuthi akungangeni lutho lolubi kubantwana bethu, sikhontrole emnyango kuthi akungangeni lutho lolubi emindenini, sikhontrole emnyango kuthi sitawuvula when you show up, oh God, ngoba siyati ukuthi Nkosi nawume emnyango uqoqotha ubheke ukuthi sikuvulele egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Sonke sitawungena emthandazweni nathi bhekane ubhekele egameni likaJesu. Ibhizinisi yakho itawukhahleleka ngesheya, abantu abakho bakhahleleke ngesheya, scholarship sikhahleleke ngesheya. Babe siyabonga. Negrace yakho Nkosi eyehlele kwakho. Kukunye namakunye nokunye. In the name of Jesus. Nabathi bantu batanda babasondzela bese ngaphambili. IGetsemane.